Ada? Ya, ini teodi. Mau bawa je. Bos, sekarang kita mau menuju ke Suratana. Ya. Oke bos, sekarang kita pulang dulu ya. Habis kita tadi memikat, sekarang kita balik dulu ya. Balik dulu buat sama Mr. Rajab ya. Sambil kita ini ya, kita hari ini ngebuburit ke hutan ya. Kita ngebuburit ke toko, ke jalan. Sekarang kita ngebuburit ke hutan. Oke. Jadi pada saat kita memikat ada burung, saya nggak tahu ya burungnya apa. Kebetulan HP-nya kami bawa satu ya. Jadi untuk kameranya kita nggak bawa, kita bawa kamera HP ya. Jadi nggak sempat kita merekam, ya. Banyak deh. Kita jalan-jalan ke hutan ya. Biasanya jalan-jalan ke tempat ramai, ini ke hutan ya. Ini airnya bos. Wah, kalau keadaan sekarang ya. Wow, airnya cukup bersih ya. Mana? Ukur ngembak kata B. Itu bos tumbang karena kebanjiran ya pohonnya. Itu akarnya sama pohonnya udah besar akarnya.